Ye svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno ໂອ້ ບິກໄບ sāvakasaṅgho, ຂີ່ສອງຄົນ ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ເອົາເດີຄັບ ຊົນເດີຄັບ ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ໂອ້ ຮັກເສື້ອ sāmīcipaṭipanno